pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă. Hmâo pha brơi ƀing ta amăng sa hrơi kơm rơgao hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ơi Adai ƀing ta ñu jing Yang, Pô phŭn kơ tơlơi hrih pơjing. Ñu jing Yang pô abih bang tơlơi dưi ƀơi adai lŏn tơnah. Lăp biă mă ƀing ta kơkuh pơpŭ kơ Ñu, mă bruă kơ Ñu, amăng abih hrơi ƀing ta dŏ hơdip. Bơni kơ Ơi Adai mơ̆n, Ñu dưi dŏ hơbĭt ƀing ta guah anai. Jơlan rơbat, čê đĭ ƀing ta dưi truh ƀơi sang Yang, kiăng pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kơkuh mơ̆n ding kơna Ơi Adai, guah anai ding kơna Ama Liwơ. Ñu hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta amăng tơlơi kơkuh pơpŭ, pơpha pơhiăp amăng sang Adai ƀing ta mơguah anai. Kơkuh mơ̆n ƀing tha sang yang, sang Adai plei Breng ƀing ta. Kơkuh mơ̆n ƀing pĕ gong bruă, ƀing rĭ bơñi, ƀing črang rup. Kơkuh mơ̆n ƀing đaŏ ƀing ta dơ̆ng mơ̆ng ƀing tha sang yang amăng klâo boh plei ƀing ta, phung sang Adai ƀing ta. Nanao ta bơni kơ Ơi Adai, dưi tăt jơlan, dưi pha brơi tơlơi suaih pral hiam drơi jăn ƀing ta, dưi dŏ ƀơi plă rơkai hiam klă, kiăng bơni kơ Ñu. Yua ta thâo abih bang mơnơ̆ng amăng lŏn adai rơngit, jing mơnơ̆ng Ơi Adai pô hrih pơjing, pha brơi tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta hơdip rĭm hrơi. Mông anai ƀing ta mŭt nah dră ta lăk amăng hră Adoh mrô 14. Ta lăk hră Adoh mrô 14. Tha Yang Ơi Adai. Ta adoh lăn sa lăn dua, ta pơdơi bruă, ta tơgŭ dơ̆ng, ta tŏ tui jơlan klâo. Ƀing ta tơdơ̆ng ta lăk tơlơi phung ƀing gơ̆ đaŏ, pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta. Ta đŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ta pơgop hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai, iâu laĭ pŏk mông, hlâo ta mŭt nao. Ơ Khua Yang, Ama gơmơi khăp hơi. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi pơpŭ bơni hơơč kơ Ih. Yua kơ Ih jing Ơi Adai, Pô Mơyang prŏng hloh abih bang. Ih jing Pơtao, jing Khua kơ abih bang. Ngŏ adai rơngit yŭ lŏn tơnah. Ƀu hmâo hlơi dưi hmâo hăng Ih ôh. Yua kơ abih bang mơnơ̆ng mơnuă, ngŏ adai rơngit yŭ lŏn tơnah, yŭ ia rơsĭ, ƀu hmâo tơlơi hơget ôh tơbiă rai, ƀu djơ̆ mơ̆ng tơngan mơyang Ih. Abih bang mơnơ̆ng mơnuă, laih anŭn ană mơnuih mơnam gơmơi, Ih pô hrih pơjing. Samơ̆ amăng anŭn gơmơi bơni Ih Khua Yang. Ană mơnuih gơmơi, Ih hrih pơjing hrup hăng hơbŏ Ih pô. Ih bluh djuh ƀơi grŏng dŭng pha brơi ană mơnuih gơmơi jing mơnơ̆ng hmâo bơngăt jua hơdip. Laih anŭn ană mơnuih gơmơi jing yom hloh kơ rơbâo rơbăn kơ mơnơ̆ng pơkŏn Ih hmâo hrih pơjing. Yua kơ Ih laĭ sa bơngăt mơnuih yom hloh kơ abih bang lŏn tơnah. Sĭt nik yơh, tơlơi khăp tơlơi pap Ih hăng ană mơnuih gơmơi ƀu anăm pơblang tơ̆ng yap ôh. Wơ̆t tơdang ană mơnuih gơmơi hlak dŏ jing mơnuih soh, dŏ djai, dŏ răm rơngiă, dŏ kơ yŭ tơu kơ tơlơi dưi yang sat, dŏ amăng anih glai glô kơnăm mơmŏt. Ih ăt hơduah ƀuh, Ih ba tơbiă gơmơi. Laih anŭn brơi gơmơi dưi ƀuh tơlơi bơngač yom pơphan ling lang. Ơ Ama, gơmơi kơnơ̆ng luă gŭ kŭp akŏ mă tŭ, bơni hơơč kơ Ih. Amăng tơlơi khăp pap Ih mơ̆n Ih pha brơi gơmơi, laih anŭn dưi mưn găn lŏm ta tơlơi mơyun hiam amăng tơlơi hơdip gơmơi. Hmâo jua sŏp pran tơlơi pư̆ pơgơi, gơmơi dưi wih wăng mă bruă, duah huă ƀơ̆ng čem rong drơi jăn sa đeh gơmơi. Amăng anŭn Ih ăt pha brơi gơmơi hmâo pran kơtang, laih anŭn hmâo hrơi mông dưi kơkuh pơpŭ Ih mă bruă Ih. Bơni Ih ơ Ama, dŏ hrŏm djru kơ abih bang ană bă sang Ơi Adai Ih, amăng plei Breng anai, wơ̆t kơ lu anih anŏ pơkŏn kar kaĭ mơ̆n, găn amăng sa hrơi kŏm, gơmơi dưi mă bruă, dưi huă ƀơ̆ng, laih anŭn dưi hmâo hrơi mông pơgop glaĭ, hmâo hrơi mông pơlir hrŏm hơbĭt, laih mơguah anai bơni Ih ăt hmâo čung tăt ba, gơmơi dưi rai truh amăng anih anŏ kơkuh pơpŭ anai. Prăp pre, prăp met, pran jua, tơlơi pơmĭn, laih anŭn tơlơi hơdip gơmơi kơkuh pơpŭ Ih. Sĭt nik yơh ơ Khua Yang, amăng dŭm hrơi rơgao tơlơi hơdip kâo, rĭm čô gơmơi, amăng tơlơi pơmĭn gơmơi, amăng tơlơi pơhiăp gơmơi, hăng bruă ngă gơmơi. Tơpă năng soh glaĭ hăng Ih, laih anŭn ăt soh glaĭ hăng tơdruă gơmơi, ngă pơtĕč pơnĕč tơdruă, ngă pơrơngot tơdruă, rơkâo Ih pap brơi abih bang. Rơkâo drah hiam klă Ih rao pơrơgoh gơmơi. Rơkâo Ih pha brơi gơmơi tơlơi dưi jing năng lăp tơdang gơmơi nao ƀơi anăp Ih. Kar hăng mơguah anai ơ Ama. Laih anŭn blung hlâo ơ Ama hơi, gơmơi pơyơr kơ tơlơi hơdip bơngăt jua gơmơi nao kơ Ih, nao anăp Ih hăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Rơkâo Ih mă đuaĭ abih bang tơlơi hơget kiăng kơ khă găn kơ gơmơi, kiăng kơ nao jĕ anih rơgoh hiam Ih ƀơi anăp Ih ơ Ama. Laih anŭn rơkâo Ih mơ̆n, tơdah hmâo ơi yă mĕt wa ayŏng amai adơi gơmơi rai mơ̆ng anih anŏ anai hăng drơi jăn ruă nuă, rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih, Ih ăh tơngan Ih suaih hlâo brơi, pha brơi drơi jăn suaih pral, dưi rai mŭt mơ̆ng anih anŏ anai. Tơdah hlơi rai amăng anih anŏ anai hăng tơlơi drơi jăn kơtraŏ, rơngot hning, rŭng răng, tah tai, rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih mơ̆n, Ih ăt lum mă đuaĭ abih bang tơlơi anŭn pha brơi kiăng kơ dưi rai amăng tơlơi rơnŭk rơnua. Blung hlâo ăt Khua Yang rơkâo Ih mơ̆n dŏ hrŏm djru kơ tha sang yang ơi Môthê. Hơget tơlơi ñu prăp pre, prăp met, hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ amăng mơguah anai. Rơkâo Ih dŏ hrŏm djru kiăng kơ tơlơi ñu hiăp hmâo tơlơi rơngai, hiăp rơđah klă, čung tăt hơdră gơmơi dưi hiam mơ̆ng phŭn tơl đŭt hơdră. Rơkâo Ih mơ̆n dŏ hrŏm djru abih bang tha sang yang, kiăng djru bruă hrŏm hơbĭt, ƀôdah amăng tơlơi pơyơr, ƀôdah iâu laĭ pơala brơi tơdruă gơmơi. Laih anŭn kiăng kơ dưi ngă bruă dưi jing năng lăp ƀơi anăp Ih. Ơ Khua Yang, laih anŭn rơkâo Ih mơ̆n dŏ hrŏm djru abih bang tơpul adoh hơtơlơi hơget prăp pre, kiăng pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, kiăng adoh bơni Ih hăng abih pran jua, wơ̆t khul yŭ bruă kar kaĭ mơ̆n Ih pha brơi tơlơi pap ƀing gơñu, kiăng gơñu dưi pơgop hrŏm hơbĭt hăng abih pran jua Khua Yang hơi. Gơmơi rai amăng anih anŏ anai ăt kiăng kơkuh pơpŭ Ih, hăng drơi jăn, hăng bah jơlah, amăng anŭn ăt hmâo mơ̆n dram gơnam, kiăng kơ mă bruă kơ Ih. Rơkâo Ih djru kơ abih bang ană bă ƀuôn sang Adai rai anih anŏ anai kiăng kơ hăng pran jua thâo prăp pre, prăp met. Kơkuh pơpŭ Ih hăng bơngăt jua laih anŭn tơlơi sĭt. Yua kơ Ih jing Ơi Adai bơngăt mơyang. Kiăng kơ gơmơi ƀu rai anih anŏ anai, ƀu djơ̆ rai hăng tơlơi hơưi pơguah ôh Khua Yang. Kiăng kơ yua bơngăt jua laih anŭn tơlơi sĭt kơkuh pơpŭ Ih. Wơ̆t anai nă gơmơi hmâo mơ̆n kiăng kơ hơdră hmâo tơlơi hmư̆ găn tơlơi pơhiăp Ih, sĭt nik yơh kâo ăt bă hăng tơlơi tŭ ăt kơƀah lŏm ta tơlơi. Samơ̆ rơkâo tơlơi pap Ih đôč ơ Ama. Hơget tơlơi Ih hmâo pơtô kơ kâo ăt kiăng kơ djru pha brơi kơ phung sang Ơi Adai kar kaĭ mơ̆n. Ƀơi mông anai gơmơi nao anăp Ih, hăng tơlơi kwưh rơkâo iâu laĭ kơ Ih. Sĭt nik yơh amăng tơkrah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi ăt hmâo lu ding kơna Ih ăt djru bruă amăng plei Jum Dar, hrup plei Brel, plei Jut 1, Jut 2, anŭn plei Klah, plei Blang 1, plei Blang 2, Blang 3, plei Tŏng, wơ̆t lu anih anŏ B6, B7, B11, B12, B13, B14, amăng anŭn hmâo ding kơna Ih, ơi Misen, jing pô wai lăng git gai tơkrah sang Ơi Adai plei Breng anai, hmâo pơpha bruă nao anih anŏ plei anai plei adih, kiăng kơ ăt abih bang ayŏng adơi met wa gơmơi, jing ding kơna Ih, wơ̆t tơpă năng ƀing tha sang yang, tơpă năng ƀing đuaĭ hyu, čuă ngui, kiăng kơ abih bang bruă amăng hrơi anai, kiăng kơ ngă bruă hmâo tơlơi tŭ yua anăn Ih dưi hing ang tơ̆ng krah phung sang Ơi Adai Ih mơ̆n. Ƀơi mông anai gơmơi nao anăp Ih, gơmơi jao pơyơr abih bang kơ hơdră tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ gơmơi, mơ̆ng phŭn blung, blung tơl đŭt amăng tơngan mơyang Ih. Hăng abih pran jua gơmơi iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta, ta dŏ be̱r. Guah anai ƀing ta tŏ tui hơdră tơlơi pơjơnum ƀing ta guah anai. Ƀing ta hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt kơ ană bă čô ƀing ta čơđai anet pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Khua Yang. Rơkâo kơ tơpul ƀing čơđai anet. Tơlơi adoh mrô 153. Giŏng kơ čơđai anet pơyơr đĭ tơlơi adoh, tŏ tui čơđai prŏng dơ̆ng. Kơnơ̆ng ta prăp pre. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă. Ta ƀuh glaĭ ană bă čô ƀing ta. Pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai, ñu thâo Ơi Adai Khua Yang pô pơklaih abih bang mơnuih ƀing ta. Guah anai ƀing ta tŏ tui dơ̆ng amăng tơlơi adoh kơ čơđai prŏng mrô 61. Čim bơnga mơnuih akŏ tơlơi adoh kơ ƀing čơđai prŏng. Rơkâo kơ tơpul čơđai prŏng. Giŏng kơ čơđai prŏng ta hmâo bruă hơget ta čih đĭ. Kiăng iâu laĭ djru kơ tơdruă ƀing ta guah anai. Yua ƀing tơngan kâo ka hmâo ôh hră. Laih anŭn hmâo tơlơi hơget ƀing ta ƀu hmâo thâo, jĕč mĕč thâo, ta čih đĭ. Ta bơni kơ Ơi Adai, tơpul čơđai prŏng, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai ƀơi guah anai. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră ƀing ta, ta nao kơ tơlơi iâu laĭ. Hrơi tơjuh tal dua ta iâu laĭ pơala kơ sa čô. Hrơi anai ƀing ta iâu laĭ abih bang ƀing ta, anăp nao amăng Khua Yang amăng tơlơi iâu laĭ. Amăng tơngan kâo huai hmâo hră ôh. Blung hlâo hloh ta iâu laĭ kơ bruă amăng sang Adai ƀing ta. Ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Adai plei Breng. Ta thâo laih ơi Misen sang anŏ ñu. Amăng anŭn pô djru hrŏm hơbĭt, Mai Liwơ, Ma Pon, sang anŏ gơñu kar kaĭ mơ̆n. Iâu laĭ brơi mơ̆n kơ bruă amăng sang Adai plei Breng ƀing ta, 10 čô ƀing tha sang yang amăng krơ̆ng bruă. Kiăng djru hrŏm hơbĭt hiăp ña tơlơi pơmĭn, kiăng mă bruă akŏ mơjing amăng sang Adai ƀing ta, kiăng thâo prŏng tui, đĭ tui. Amăng sang Adai plei Breng ƀing ta ñu hmâo lu tơpul. Tơpul tha đah rơkơi, đah kơmơi, hlăk ai, hlăk krah, čơđai. Amăng anŭn tơpul pơhrăm boh hiăp Ơi Adai, tơpul đĭ hyu, tơpul wai se, tơpul seng să yă bai. Amăng anŭn ta thâo djru kơ bruă amăng sang Adai ƀing ta. Iâu laĭ kơ bruă amăng sang Adai ƀing ta, ta pơmĭn rơgong ga ƀing ta, ka thâo jing ôh, ka ngă ôh. Yua kơ djơ̆ blan anai, pơ anăp nơ̆ng ai ñu thŭn anai, pioh kơ thŭn tơdơi thâo, kiăng Ơi Adai črâo brơi hơdră tơlơi dăp dưm kơ tơlơi bruă ƀing ta dưi ngă gah anăp anai. Ta iâu laĭ mơ̆n bruă amăng sang Adai, amăng kual ia dêr ƀing ta, dơ̆ng mơ̆ng plei Jut truh kơ plei Tŏng, ta thâo 12 boh plei. Ta lăng glaĭ tơring gah yŭ ƀing ta dơ̆ng mơ̆ng B6, thị trấn B7, B4, B3, B2, B1. Amăng anŭn iâu laĭ djru kơ bruă ding kơna Ơi Adai, pô pơtô pơyơr, ơi Lina, ơi Tưnh, ơi Bưk. Ding kơna Ơi Adai hlăk dŏ ră anai, ta hơdơr kơ Ama Čan, Ama Hmi, Ama Sar, laih Ama Sing, laih anŭn tơlơi dŏ ruă amăng anih Ama Hruen, ta iâu laĭ djru kơ bruă. Amăng tring yŭ ƀing ta, Ama Biu, Ama Nhân, Ama Mina, čang Ơi Adai dŏ hơbĭt. Tơdah ta lăng glaĭ ding kơna amăng sang Adai plei Breng ƀing ta, dŏ anih ataih, anih Čơreo, Čư̆ Pưh, Đức Cơ, Sa Thầy, tơbiă rai mơ̆ng sang Adai plei Breng, ta ƀu lui ôh, iâu laĭ djru kơ ayŏng adơi ding kơna Ơi Adai dưi mă bruă. Ta iâu laĭ brơi mơ̆n ană čô, ană mon ƀing ta, klâo čô hlăk pơhrăm pơtŏp amăng sang Adai plei Breng ƀing ta. Amăng anŭn ta thâo Ama Sơ, Mon Thiêu, Čô Thê, klâo gơñu, kiăng djru pha brơi tơlơi rơgơi thâo kơ bruă. Mông anai hlâo kơ ƀing ta nao kơ tơlơi iâu laĭ, ta pioh glaĭ ƀiă mơnit mông, ƀôdah ta hmâo bruă hơget tơlơi čĕč mĕč, čang ƀing ta iâu laĭ djru. Ta bơni kơ Ơi Adai, wa ñu hrâo brơi đĭ kơ hră anai, čang ƀing ta iâu laĭ brơi kơ wa ñu, Yă An, wa Ñuñ, hmâo tơlơi ruă, ta ƀuh mơ̆ng sui blan thŭn, ta iâu laĭ djru kơ Yă Ñuñ hmâo tơlơi ruă. Mông anai hăng tơlơi pŭ kơ phung sang Adai ƀing ta, ta tơgŭ dơ̆ng, ta iâu laĭ tui hăng Yang Bơngăt Hiam pơhơdơr kơ ƀing ta. abih bang tơlơi gơmơi ƀuh rơkâo, tơlơi gơmơi in kơnang amăng tơlơi dưi mơyang Ih. Ih hmư̆ lu ayŏng adơi gơmơi rơkâo đĭ, yua tơlơi ruă anai, tơlơi ruă adih, wa Ñuñ hmâo tơlơi ruă. Ih jing Ơi Adai, Pô čuă ngui, dưi čư̆ alum, dưi djru abih bang bruă hlơi hơget anai in, gơmơi kơnang, gơmơi ƀuh rơkâo kơ Ih, ƀơi guah anai Ama. Gơmơi pơyơr hiăp tơlơi iâu laĭ, phung sang Ơi Adai Ih, ƀơi tơlơi dưi mơyang Ih, tơlơi kiăng ƀu djơ̆ tui gơmơi pô ôh, tơlơi kiăng ƀơi tơngan Ih dưi ngă brơi abih bang ană mơnuih gơmơi rơkâo kơƀuh. Ơ kiăng hơget tơlơi gơmơi Ih hmâo ƀuăn laih hăng sang Ơi Adai Ih. Anŭn yơh Ih dưi ngă brơi phung sang Ơi Adai Ih tui hăng tơlơi Ih kiăng Khua Yang. Gơmơi pơyơr tơlơi iâu laĭ, gơmơi rĭm čô amăng tơlơi dưi mơyang Ih. Gơmơi pơgop bĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo sang Ơi Adai ƀing ta, ta dŏ be̱r. Mơ̆ng guah anai ƀing ta hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt hăng tơpul hlăk ai hlăk krah pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai ƀơi guah anai. Rơkâo kơ tơpul hlăk ai hlăk krah. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, pul hlăk ai krah pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Khua Yang. Kơ anai ƀing ta tŏ tui hơdră ƀing ta dơ̆ng. Ta pơyơr đĭ laih bah tơlah tơlơi pơmĭn pran jua rĭm čô ƀing ta adoh bơni kơ Khua Yang. Kơ anai ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai hăng dram gơnam ƀing ta. Ta lăk hrŏm hơbĭt amăng hră adoh mrô 134. Rơkâo kơ klâo pă ayŏng adơi tha jơ̆ng yang nao mă gơnam. Ta lăk hrŏm hơbĭt mrô 134, Abih kơ Yêsu. Ƀing ta pơgop hơbĭt hăng tha sang yang, rơkâo kơ ơi Thuyên đĭ kơnăp pơyơr gơnam kơ Ơi Adai. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta hăng tơlơi pŭ ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Pŭ bơni hơơč Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Gơmơi thâo tơlơi khăp, tơlơi pap Ih, hmâo wai lăng laih kơ abih bang ƀing gơmơi hmâo sa hrơi kơm, amăng tơlơi rơnŭk rơnua ƀing gơmơi tơlơi anŭn anai ơ Khua Yang. Mơguah anai jing hrơi kơkuh pơpŭ Ih, yua Ih brơi laih kơ abih bang ƀing gơmơi jing lŏm Ih, plei pla Ih. Yua kơ gơmơi ƀuh lŏn tơnah anai, lŏn pơpư̆, čư̆ pơgơi, samơ̆ tơlơi khăp Ih ăt dŏ nanao hăng ƀing gơmơi, ơ Khua Yang. Yua kơ gơmơi thâo krăn laih Ih pô brơi kơ abih bang ƀing gơmơi mă bruă amăng năm hrơi klon rơgao. Tơpă năng lu gơmơi jik bruă mă hmua pla pơdai. Ih ƀu lui laih kơ gơmơi ôh, Ih djru kơ abih bang ƀing đaŏ Ih, ơ Khua Yang. Ih kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi mă bruă, thâo krăn Ih rĭm jing, thâo krăn Ih pô brơi kơ gơmơi djŏp mơta mơnơ̆ng mơnuă lŏn tơnah, ƀôdah gram gơnam jing kăk prăk su. Ih kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi thâo tơl Ih soh sel, ơ Khua Yang. Amăng guah anai hmâo mĭn abih bang ƀing đaŏ Ih, plĕ gram gơnam tui ñu hmâo, tơpă năng pơyơr Ih črăn amăng pluh. Ih tuh bơni anăn lĕ grê pă, sang anŏ pă, Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang ƀing gơñu. Ih djru mĭn abih bang ƀing đaŏ Ih pơyơr tui gơñu hmâo Ih, hmâo pran jua gơñu pơyơr Ih. Bơni kơ Ih yua abih bang gram gơnam anai tơ̆ng krah sang Adai gơmơi. Kiăng gơmơi yua djơ̆ tui Ih kiăng. Gram gơnam anai tơ̆ng ba glaĭ sang Adai Ih kiăng đĭ tui, prŏng tui, tơlơi hơdip mơ̆ng đeh asar truh gah tơlơi hơdip giăm. Bơngăt rĭm čô ƀing gơmơi ơ Khua Yang. Mông anai kâo jao abih bang gơnam anai tơl hrŏm hơbĭt abih bang ƀing đaŏ Ih, kâo blĕ đeh mơguah anai čang gơmơi kơjăp mă bruă Ih, lu hloh dơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl hrơi dơ̆ng ơ Khua Yang. Anai kâo bơni abih bang jua, kâo iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo sang Ơi Adai ƀing ta, ta dŏ be̱r. Guah anai hlâo ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, ta dŏ sa tơlơi adoh kơ tha hrăl sang Ơi Adai plei Breng ta. Mrô 437. Akŏ ñu ưm mơguah. Bơni kơ Ơi Adai hmâo adoh bĭt tơpul ƀing ta hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh. Guah anai ƀing ta dơ̆ng hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai mơ̆ng tha sang yang pơđŏk brơi ƀing ta amăng hră Phŭn Dơ̆ng črăn 6, lan 5 truh kơ lan 22. Rơkâo kơ tha sang yang ơi Đưn hăng tơlơi pŭ kơ sang Ơi Adai ƀing ta, ta tơgŭ dơ̆ng. Tơdah ƀing ta tha rơma, ta ruă nuă, ta ƀu anăm gŭ, ta tơbiă mơ̆n. Kâo đŏk boh hiăp Ơi Adai amăng hră tơlơi Phŭn Dơ̆ng. Yêhôwa ƀuh tơlơi sat ƀai ană mơnuih lar hyu ƀơi lŏn tơnah, laih anŭn tơlơi pơmĭn gơñu kơnơ̆ng duah sem khul tơlơi bơneč sat. Yêhôwa hơƀlŏk glaĭ yua kơ ñu hmâo pơjing rai ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah, laih anŭn rơngot ruă pran jua. Yêhôwa laĭ: Kâo či sut lui abih bang mơnuih kâo hmâo pơjing laih amăng lŏn tơnah. Mơ̆ng ană mơnuih truh kơ hlô mơnơ̆ng rong, hlô hrô rui, khul čim, yua kơ kâo hơƀlŏk glaĭ kơ tơlơi kâo hmâo hrih pơjing laih ƀing gơñu. Samơ̆ Nôê hmâo tơlơi pap ƀơi anăp Yêhôwa. Anai jing kơnung djuai Nôê. Amăng rơnŭk ñu dŏ hơdip, Nôê jing sa čô mơnuih tơpă hơnơ̆ng laih anŭn hlom ƀom. Ñu rơbat hrŏm hăng Ơi Adai. Nôê hmâo klâo čô ană đah rơkơi, Sem, Čam, laih anŭn Yaphet. Lŏn tơnah hlăk anŭn leng kơ soh sat ƀơi anăp Ơi Adai laih anŭn bă blai tơlơi hơƀlŏk, pơhŏk krĕng Ơi Adai hăng lŏn tơnah. Ƀuh gơñu soh sat, yua kơ abih bang mơnuih ƀơi lŏn tơnah leng kơ hơdip amăng tơlơi soh sat. Ơi Adai laĭ kơ Nôê: Kâo khơ̆p ư pơluč hĭ abih bang mơnuih yua kơ mơ̆ng ƀing gơñu yơh lŏn tơnah bă blai hăng tơlơi pơhŏk krĕng. Anai nê kâo či pơƀut hĭ ƀing gơñu mơ̆ng lŏn tơnah. Brơi ih ngă bĕ sa boh kơmpăn hăng kyâo gôpher. Pơpha hĭ lu adŭ laih anŭn pik ñu hăng kơtăk ƀlĭt amăng lăm wơ̆t gah rơngiao mơ̆n. Brơi ih ngă kơmpăn kar hăng anai, yong ñu 150 met, da ñu 25 met, dơ̆ng ñu 15 met. Brơi ih ngă sa boh bơbŭng brơi kơ kơmpăn. Bơbŭng ñu glông biă, ƀiă kơ kơmpăn 0,5 met, laih anŭn pŏk amăng phă ƀơi djeo ñu. Brơi ih ngă ñu klâo tal. Bơ kơ kâo, kâo či ba rai ia lip lŏn tơnah, kiăng pơđŭt hĭ abih bang djuai hơdip ƀơi lŏn tơnah. Abih bang mơnơ̆ng ƀơi lŏn tơnah leng kơ či djai hĭ. Samơ̆ kâo či pơkơdơ̆ng kơnol pơgop hăng ih, giŏng anŭn ih či mŭt amăng kơmpăn hrŏm hơbĭt hăng bơnai ih, ƀing ană đah rơkơi laih anŭn ƀing hơđŭ ih. Kơ khul mơnơ̆ng hơdip brơi ih ba mŭt bĕ, pơƀut bĕ amăng kơmpăn, rĭm djuai sa grŏp hmâo tơno hăng ania. Kiăng kơ djă pioh gơñu hơdip hrŏm hăng ih, čim tui hluai hăng djuai ñu, hlô mơnơ̆ng rong tui hluai hăng djuai ñu, hlô mơnơ̆ng hrô rui tui hluai hăng djuai ñu. Rĭm djuai hmâo sa grŏp, gơñu či rai pơ ih, kiăng kơ ih ba pioh tơlơi hơdip gơñu. Hloh kơ anŭn dơ̆ng, brơi ih djă ba mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă pơkom pioh amăng kiăng kơ ngă mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă brơi kơ ih pô laih anŭn kơ khul hlô mơnơ̆ng anŭn mơ̆n. Nôê ngă abih bang bruă djơ̆ tui hăng tơlơi Ơi Adai hmâo pơtă laih kơ ñu. Kơkuh pơjưh tơlơi pơhiăp. Ƀing ta tơdơ̆ng rơkâo kơ ding kơna Ama Liwơ đĭ bơkơnưl pha boh hiăp mơguah anai. Sang Ơi Adai ƀing ta lăng nao pơ anăp dih hmâo mă čư̆ ƀing ta anŭn, anŭn jing jơlan phŭn. Anŭn jing jơlan phŭn hră pơblang sô ƀing ta, hră arăng pơblang thŭn 1974. Tui anŭn ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt amăng jơlan phŭn Hêbrơ črăn 11 jơlan 7. Ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt. Hăng tơlơi đaŏ yơh, Nôê hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơthâo brơi ñu kơ khul tơlơi či truh pơ anăp, wơ̆t tơdah ñu aka ƀuh djơ̆ ôh tơlơi anŭn. Ñu tui gưt kơ Ơi Adai, laih anŭn ngă sa boh kơmpăn. Amăng kơmpăn anŭn yơh abih sang anŏ ñu, wơ̆t hăng ñu pô dưi klaih. Hăng tơlơi đaŏ, Nôê pơrơđah tơlơi soh ƀing mơnuih ƀơi lŏn tơnah. Laih anŭn Ơi Adai yap ñu jing mơnuih tơpă yua kơ tơlơi đaŏ ñu. Ƀing ta nao anăp Adai, ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai biă. Ơ Khua Yang, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi pŭ bơni kơ Ih, đĭ Ih pha brơi gơmơi hmâo mơnit mông amăng tơlơi pơjơnum tơlơi kơkuh pơpŭ gơmơi kơ Ih găn amăng lu hơdră tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀơi mông anai, gơmơi hmâo mơnit mông kiăng kơ kơsem ĕp, laih anŭn đŏk kiăng hrăm amăng tơlơi boh hiăp Ih. Ơ Khua Yang, kơnang kơ tơlơi pap Ih, Ih jing nai pơtô rơgơi hloh, nai pơtô prŏng hloh abih bang, Ih ƀuh abih bang tơlơi kơƀah kơ amăng kâo wơ̆t rĭm čô gơmơi, boh nik nak Ih ƀuh tơlơi rơpa mơhao amăng pran jua tơlơi đaŏ kơ ană bă phung sang Ơi Adai Ih, kơnang tơlơi pap Ih, rơkâo Ih pŏk brơi tơlơi mĭn pran jua gơmơi, pơtô gơmơi, djru gơmơi hăng tơlơi thâo hluh, laih anŭn djru gơmơi dưi djă pioh, laih hmâo tơlơi hơdip kơčăng răng, hmâo tơlơi hơdip dŏ kơjăp tơdang gơmơi hơdip amăng rơnŭk nao tuč anai. Kiăng gơmơi dưi hla tui kơ ơi adon mơ̆ng đưm adih anŭn jing ơi Nôê. Gir tir djă pioh tơlơi đaŏ, wơ̆t tơdah abih bang mơnuih lŏn tơnah năng lăp kơ răm rai. Samơ̆ ñu pô sang anŏ ñu dưi klaih yua kơ dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ gưt asăp laih anŭn gir tir. Ƀơi mông anai gơmơi kiăng hrăm găn amăng tơlơi đaŏ ơi Nôê anai. Rơkâo tơlơi pap Ih pŏk brơi kơ tơlơi mĭn pran jua gơmơi. Hăng abih pran jua mơnam anăp Ih, gơmơi iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta tŏ bĕ. Sa pơdơ̆ng kâo pơyơr đĭ tơlơi bơni Ơi Adai, pha brơi kơ kâo pô wơ̆t rĭm čô ƀing ta, amăng tơlơi rơnŭk rơnua hiam drơi jăn suaih pral. Laih anŭn ƀing ta dưi hmâo hrơi mông, pơgop glaĭ kơkuh pơpŭ Ơi Adai hrup mơguah anai. Ƀơ̆ng tơlơi hơ̆k mơak, bưp ƀô̆ mơta kơ abih bang ơi yă met wa, ayŏng amai adơi, amăng sang kơkuh pơpŭ anai. Kơkuh kơ ƀing hlăk djru bruă hrŏm hơbĭt, tơ̆ng krah sang Ơi Adai ƀing tha sang yang, wơ̆t ƀing nai, ƀing djru bruă amăng tơpul anet. Abih bang ơi yă met wa ayŏng adơi ƀing ta mơguah anai. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră ƀing ta, ƀing ta kiăng kơ hrăm găn amăng tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Anŭn kơ ƀing ta hmâo hmư̆ laih, kơ tha sang yang, ñu pơđŏk brơi ƀing ta amăng hră, tơlơi pơhiăp Ơi Adai čih amăng hră Čơdơ̆ng Phŭn, amăng tơlơi, amăng črăn 6, črăn 5 truh 22, anŭn jing atur tơlơi pơhiăp ƀing ta lăng nao, laih anŭn ƀing ta kiăng hmâo tơlơi pơmĭn hrŏm hơbĭt. Tui anŭn akŏ ñu gah anăp ƀing ta ƀuh tơlơi đaŏ ơi Nôê. Tơdah ƀing ta ră nao akŏ tơlơi đaŏ. Năng ai abih bang rĭm čô ƀing ta, ƀing ta hmư̆ arăng pơtô lu biă mă laih. Laih anŭn ƀing ta pơđŏk tơlơi pơhiăp Ơi Adai ră nao tơlơi đaŏ tơpă năng lu mơ̆n, tơpă năng čin pô ƀing ta ăt pơpha amăng tơpul anet ƀing ta. Đa čơđai, đa kơ tơpul hlăk krah hlăk ai, tơpul tha hrăl. Lu biă mă. Laih anŭn đa tơpă năng ƀing ta dưi ră ruai lu pơkŏn, anih anŏk pơkŏn, ră nao kơ tơlơi đaŏ. Laih anŭn ta ră nao kơ tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ yua hơget mă ƀing ta ră lu đơi, pơhiăp lu đơi, hrăm lu đơi kơ tơlơi đaŏ. Yua kơ tơlơi đaŏ anŭn jing tơlơi pơhrăm yom biă mă, ơ phung sang Ơi Adai. Tui anŭn yơh, tơlơi đaŏ anŭn jing tơlơi pơhrăm yom, Yuan iâu lẽ đạo quan trọng, giáo lý quan trọng ƀơi ƀing ta. Tơlơi đaŏ yơh jing kơmla kăl ba brơi kơ ană mơnuih ƀing ta. Yuan iâu cái chìa khóa mă ba kơ ƀing ta nao kơ tơlơi hơdip. Amăng lŏn tơnah anai arăng hmâo rơbâo rơbăn kơ tơlơi đaŏ, rơbâo rơbăn hơdră arăng kơkuh kơ yang, rơbâo rơbăn yang, anăn yang arăng kơkuh. Ƀing ta ƀu anăm ră ruai, ƀing ta ƀu thâo pơhiăp lu kơ tơlơi đaŏ anŭn ôh. Samơ̆ hmâo sa mơta tơlơi ƀing gơñu hrup kar kaĭ ƀing gơñu, jing lĕ có một cái điều giống nhau ƀing gơñu anŭn, amăng ƀing gơñu mơ̆n tơlơi đaŏ anŭn, rơbâo rơbăn tơlơi đaŏ, rơbâo rơbăn yang, ƀu ƀuh ôh tơlơi hơdip. Laih anŭn ƀing ta kơnơ̆ng ră nao kơ tơlơi đaŏ anŭn jing đaŏ kơ Khua Yêsu Krist. Kơnơ̆ng amăng Khua Yang Yêsu Krist đôč dưi hmâo tơlơi hơdip. Khua Yêsu ñu ră rơđah biă mă brơi kơ ƀing ta. Kâo jing jơlan, tơlơi sĭt laih anŭn tơlơi hơdip. Gah rơngiao kơ Khua Yêsu, ƀu hmâo hlơi dơ̆ng tah dưi duah ƀuh kơ tơlơi hơdip. Laih anŭn amăng hră Yôhan mơ̆n črăn 3, črăn 36. Khua Yêsu ñu ră: Hlơi pô đaŏ kơ Ană, jing hlơi pô đaŏ kơ Khua Yêsu, hmâo tơlơi hơdip, hlơi pô ƀu đaŏ kơ ană ôh, ƀu dưi ƀuh tơlơi hơdip hlŏng lar ôh, samơ̆ tơlơi Ơi Adai dŏ hil nanao ƀing ñu. Tơlơi Ơi Adai dŏ hil nanao kơ abih bang mơnuih ƀu đaŏ ôh. Rơbâo păn tơlơi đaŏ, ƀu hmâo tơlơi tŭ yua ôh. Tui anŭn mơguah anai, ƀing ta lăng nao pơ anăp ƀing ta ƀuh akŏ ñu, tơlơi đaŏ ơi Nôê, anŭn jing akŏ phŭn kơ blan duarơpăn anai. Khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai ƀing ta ñu brơi kơ blan anai. Akŏ anai mơ̆n, kâo kiăng yua, kiăng kơ hrăm hrŏm hơbĭt kơ tơkrah phung sang Ơi Adai. Năng ai ñu, hrơi kơm tal blung blan duarơpăn anai ƀing ta ăt hmư̆ kơ akŏ anai mơ̆n. Tơdang ƀing ta ră nao kơ rơnŭk Nôê, tơlơi hơdip Nôê, tơlơi đaŏ Nôê, mơ̆ng anŭn ƀing ta hrăm mă tŭ lu biă mă. Ƀing ta ƀuh kơ tơlơi hơdip Nôê yua anŭn ƀing ta có thể rút ra những cái bài học thực tiễn yom biă mă kơ ƀing ta kiăng kơ pơkơčăng ƀing ta, laih brơi ƀing ta hmâo tơlơi pơrô dŏ kơjăp. Yua kơ ƀing ta ƀuh rơnŭk ƀing ta anai, Khua Yang Yêsu ñu ră kơ ƀing ta, hlâo kơ hrơi ñu či rai, laih anŭn ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai či hơdip hrup hăng rơnŭk Nôê. Tui anŭn yơh, mơ̆ng anŭn, boh nik ñu rơnŭk Nôê anŭn, tơlơi soh ñu lar hyu djŏp lŏn tơnah, abih bang ană mơnuih. Tơl mă Ơi Adai, amăng hră pơhiăp Grek ta, ñu laĭ pơblang, Ơi Adai khŭp ư. Jadi Đức Chúa Trời quyết định pơrai hủy diệt ană mơnuih ƀing ta. Ƀu Ơi Adai ƀu kiăng lăng dơ̆ng tah, Ơi Adai ƀu kiăng ƀuh dơ̆ng tah, Ơi Adai ƀu kiăng pioh glaĭ dơ̆ng tah, Ơi Adai quyết định, jing khŭp ư pơrai tañ mơtam kơlih yua tơlơi soh pă blai laih. Kâo wơ̆t abih bang rĭm čô ƀing ta, tơdang ƀing ta kiăng hơdip amăng tơlơi đaŏ, kiăng kơ rơbat tui amăng tơlơi đaŏ, ngă tui amăng tơlơi đaŏ, rơnŭk anai ñu ƀu amuñ kơ ƀing ta ôh, hmâo lŏm ta tơlơi khă găn kơ ƀing ta. Tơpă năng kơ tơlơi pơmĭn pran jua ƀing ta, tơlơi mơ̆ kiăng ƀing ta, tơpă năng yua mơ̆ng gah glai gah rơngiao, yua thế giới xung quanh ƀing ta ñu chi phối ƀing ta, tơpă năng hmâo tơlơi pơkơdơ̆ng, hmâo tơlơi gleh tơnap lu bruă. Yua kơ ƀing ta ƀuh lu mơnuih ră anai arăng wir rŏng, arăng ƀu kiăng hmư̆ tơlơi đaŏ hiam dah. Họ không muốn nghe đạo lành nữa. Laih anŭn arăng ƀu kiăng ôh hmư̆ tơlơi phrâo hiam. Laih anŭn arăng kiăng kơ hơdip tui hluai pô kiăng asar đeh, gơ̆m pô arăng pơmĭn hiư̆m pă arăng hơdip, arăng pơmĭn anai rơngai ană mơnuih ta hmâo tơlơi rơngai tui hluai pô kiăng hiư̆m pă arăng hơdip tui hluai pô kơ ñu kiăng. Tui anŭn ră anai arăng ur dreo krao kĕč, arăng yua đòi hỏi, arăng kiăng kơ abih bang mơnuih tŭ ư brơi kơ tơlơi hơdip hrah rong, tơlơi hơdip hrup hăng pơdjai ană yŏng nang phá thai đồng tính luyến ái, arăng pơdŏ rơkơi bơnai, đah kơmơi dŏ đah kơmơi, đah rơkơi dŏ đah rơkơi, arăng ur krao, arăng hrup arăng biă nao pơ jơlan arăng ur kiăng kơ tŭ ư brơi kơ tơlơi hơdip anŭn. Năng ai abih bang rĭm čô ƀing ta hmư̆ nao wih wang anai. Ƀing ta năng ai có thể ƀing ta có thể lăng bằng tivi, lăng bằng điện thoại, hmư̆ tin tức. Yua một cái sự kiện gây chấn động pơ čar Mi anŭn. Anăn ñu Charlie Kirk, Charlie Kirk. Pô khĭn jing lĕ pơkơdơ̆ng glaĭ tơlơi hơdip mă arăng kiăng kơ đòi hỏi ră anai. Laih anŭn tơlơi juăt arăng ăt kiăng kơ tŭ ư. Arăng hơdip phóng túng, arăng hơdip hrah rong amăng tơlơi pơyơr pơdai, arăng pơdjai ană, laih anŭn đồng tính luyến ái anŭn. Pô anai ñu khĭn pơkơdơ̆ng glaĭ tơlơi anŭn. Laih anŭn tơlơi sat ñu ƀu tŭ ư ôh mơnuih hrup anŭn. Laih anŭn ñu tŭ tơlơi djai arăng pơdjai, tơlơi sat ñu tơgŭ đĭ, tơlơi sat ñu, rơnŭk anai ƀing ta ƀuh. Arăng pơrơđah đĭ tơlơi sat ñu rơđah đong biă mă. Arăng kiăng pơdjai abih bang những cái đạo đức tiêu chuẩn mă hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai čih, arăng ƀu tŭ ư ôh tơlơi anŭn. Tui anŭn Khua Yang Yêsu ñu pơtô kơ phung sang Ơi Adai. Hlâo kơ hrơi ñu či rai, amăng hră Mathiơ črăn 24 anai. Tui anŭn ñu či hrup hăng rơnŭk Nôê. Tui anŭn yơh. Ră anai hrup hăng rơnŭk Nôê mơ̆n ană mơnuih ta. Tui hơduah ngă kiăng kơ hơdip hrăp drơi jăn, tui hluai pô kiăng, arăng ƀu kiăng hmư̆, ƀu kiăng ngă tui boh hiăp Ơi Adai hrup hăng ơi Nôê ôh. Tui anŭn mơguah anai ƀing ta hrăm kơ tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ơi Nôê, kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi gir tir, boh nik dŏ kơjăp ƀing kiăng, kiăng kơ ƀing ta thâo hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Laih kiăng ƀing ta thâo gưt asăp Ơi Adai, hrup ơi Nôê. Laih anŭn gir riu run tong ten amăng tơlơi đaŏ ƀing ta. Mrô sa ƀing ta ră nao kơ tơlơi đaŏ ơi Nôê. Anŭn tơlơi đaŏ ơi Nôê hmâo atur kơjăp. Tơlơi đaŏ ơi Nôê hmâo atur kơjăp. Amăng jơlan Hêbrơ črăn 11 jơlan 7a anai. Amăng hră pơblang sô čih anai. Hăng tơlơi đaŏ yơh Nôê hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơthâo brơi ñu kơ khul tơlơi či truh pơ anăp. Wơ̆t tơdah ñu ka ƀuh djơ̆ ôh tơlơi anŭn. Laih anŭn amăng hră pơblang phrâo ƀing ta anŭn dơ̆ng ñu čih. Hăng tơlơi đaŏ Nôê hmâo tơlơi Ơi Adai pơthâo pơgăn kơ khul tơlơi ka ƀu ƀuh ôh laih anŭn hăng abih pran jua huĭ pŭ. Laih anŭn tơdang kơ abih bang mơnuih arăng ƀu kiăng hmư̆, ƀu kiăng huĭ pŭ Ơi Adai samơ̆ Nôê yua kơ tơlơi ñu đaŏ. Nôê hmâo tơlơi đaŏ atur kơjăp, ñu thâo hmư̆ kơ boh hiăp Ơi Adai. Laih anŭn Nôê thâo huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai. Hmâo dua mơta tơlơi ƀing ta ƀuh amăng tơlơi đaŏ Nôê hmâo atur kơjăp anŭn ñu hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, ñu huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Laih anŭn amăng hră Čơdơ̆ng Phŭn črăn 6, ƀing ta hmâo hmư̆ đŏk mơ̆ng tơlơi mơ̆ng jơlan 5 truh kơ jơlan 7 ñu laĭ anai. Yêhôwa ƀuh tơlơi sat ƀai ană mơnuih lar ču ƀơi lŏn tơnah laih anŭn tơlơi pơmĭn gơñu kơnơ̆ng hơduah sem khul mơneč sat. Yêhôwa hơblŏk glaĭ yua kơ ñu hmâo pơjing rai ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah. Laih anŭn rơngot ruă amăng pran jua. Yêhôwa laĭ: Kâo či sut lui abih bang mơnuih kâo hmâo pơjing rai, pơjing laih mơ̆ng lŏn tơnah. Mơ̆ng ană mơnuih truh kơ hlô mơnơ̆ng rong, hlô mơnơ̆ng rui, hlô mơnơ̆ng, khul čim, yua kơ kâo hơblŏk glaĭ kơ tơlơi kâo hmâo hrih pơjing laih ƀing gơñu. Mơ̆ng anai ƀing ta ƀuh, mơ̆ng anŭn ñu ră anai Yêhôwa ƀuh. Ơi Adai ƀuh abih bang pran jua tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta. Ơi Adai ƀuh ơi Nôê, Ơi Adai ƀuh kơ abih bang mơnuih hlăk anŭn. Ơi Adai ƀuh kơ tơlơi hơdip kâo wơ̆t rĭm čô ƀing ta. Ƀu hmâo tơlơi hơget ôh ƀơi anăp Ơi Adai dưi pơhơgơm hĭ, dưi ngă brơi pơdŏp hĭ tơlơi sat amăng lăm pran jua tơlơi hơdip ană mơnuih. Mơ̆ng anai ñu ră dơ̆ng tơlơi sat ƀai ană mơnuih lar hyu. Yua hơget ñu lar hyu, anai čang laĭ ñu lu đơi, hrup hăng ia, ñu blai laih, ñu bă blai laih. Tơlơi soh ñu lip ană mơnuih ƀing ta. Ñu lu jai. Laih anŭn mơ̆ng anai ñu ră dơ̆ng tơlơi pơmĭn gơñu kơnơ̆ng hơduah khul tơlơi mơneč sat. Pran jua ñu git gai kơ tơlơi pơmĭn ană mơnuih ƀing ta. Samơ̆ tơdah pran jua ană mơnuih ƀing ta hiam, ñu dưi ngă pơplih brơi tơlơi pơmĭn sat jing hĭ hiam. Samơ̆ anai abih bang ană mơnuih pran jua gơñu jing sat, sơsel tơlơi pơmĭn gơñu kơnơ̆ng pơmĭn kơ tơlơi sat. Laih anŭn pơrơđah amăng tơlơi bruă ngă gơñu jing bruă ngă sat. Khua Yêsu pơtô, ñu laĭ kơ ƀing mơnuih hơdip hrup anŭn, mơnuih sat ƀai hrup anŭn. Hrup hăng hra rơngiă laih ia mơsĭn ƀu thâo pơkra glaĭ dơ̆ng tah. Amăng hră Mathiơ črăn 5 črăn 13. Laih anŭn Khua Yêsu laĭ gơñu jing phŭn kyâo sat. Phŭn kyâo sat kơnơ̆ng thâo mơboh sat, ƀu thâo mơboh hiam dơ̆ng tah. Amăng hră Mathiơ črăn 7, črăn 17 anai. Laih anŭn Ơi Adai khưp ư, khưp ư pơrai kơ klih yua tơlơi sat ñu bă blai lŏn tơnah. Ơi Adai, mơ̆ng anai ñu ră Ơi Adai blŏk glaĭ. Ñu hrih pơjing kơ ană mơnuih. Ñu rơngot pran jua, ruă pran jua. Tơlơi anai ƀu djơ̆ ôh. Ơi Adai pơmĭn, ô, kâo anai tơwơl ƀah kâo hrih pơjing ană mơnuih anai. Ñu laĭ mă sai lầm, Ơi Adai sai lầm ƀah hrih pơjing ană mơnuih. Ƀu djơ̆ tơlơi anŭn ôh. Tơdah ƀing ta đŏk glaĭ hră Čơdơ̆ng Phŭn mơ̆ng črăn 1 truh kơ črăn 3 ƀing ta ƀuh, Ơi Adai hrih pơjing abih bang mơnơ̆ng mơnuă amăng năm hrơi, giŏng kơ sa hrơi Ơi Adai hrih pơjing, Ơi Adai laĭ abih bang mơnơ̆ng mơnuă hiam soh sel. Ƀu hmâo tơlơi hơget jing sat ôh amăng anŭn. Samơ̆ tơlơi sat anŭn kơnơ̆ng yua kơ ană mơnuih ƀing ta ñu ruah mă. Ruah mă kơ tơlơi sat, ruah mă kơ jơlan kiăng kơ đuaĭ ataih mơ̆ng Ơi Adai, ruah mă kơ tơlơi čơlah đuaĭ ataih mơ̆ng Ơi Adai, ƀu djơ̆ kơ yua Ơi Adai ôh. Tui anŭn klih yua anŭn yơh, yua kơ ană mơnuih ƀing ta ruah mă Ơi Adai khưp ư pơrai ană mơnuih. Tui anŭn amăng anŭn ƀing ta ƀuh kơnơ̆ng ơi Nôê hmâo tơlơi pap ƀơi anăp Ơi Adai. Amăng jơlan 8, črăn 9. Samơ̆ Nôê hmâo tơlơi pap ƀơi anăp Yêhôwa. Anai jing kơnung djuai Nôê amăng rơnŭk ñu dŏ hơdip. Nôê jing sa čô mơnuih tơpă hơnơ̆ng laih anŭn hlom ƀom. Ñu rơbat hrŏm hăng Ơi Adai. Nôê hmâo klâo čô ană đah rơkơi Sem, Čam laih anŭn Japhet, amăng jơlan 10 đŏk thêm anŭn. Tơ anai wơ̆t dah Ơi Adai, čơnai khưp ư pơrai abih bang mơnuih, yua kơ tơlơi soh samơ̆ Ơi Adai ăt pơrơđah tơlơi pap ñu. Anŭn dŏ sa čô, anŭn jing ơi Nôê. Ơi Adai pap kơ ơi Nôê. Wơ̆t dah hơdip tŏng krah abih bang mơnuih, jing mơnuih sat soh sel, mơnuih soh soh sel, mơnuih laih anŭn ƀu kiăng kơkuh pơpŭ Ơi Adai soh sel yơh. Samơ̆ Nôê ăt đaŏ kơ Ơi Adai, huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Mơ̆ng anai ñu ră anŭn Nôê hơdip hlom ƀom, Nôê rơbat hrŏm hăng Ơi Adai. Rơbat hrŏm hăng Ơi Adai, hrup hăng ơi Ênôk, ƀing ta đŏk mơ̆ng tơlơi đaŏ ơi Ênôk, ơi Ênôk rơbat hrŏm hăng Ơi Adai. Nôê ăt kar kaĭ mơ̆n. Nôê đaŏ kơ Ơi Adai, Ơi Adai yap ñu jing mơnuih tơpă hrup hăng amăng hră Hêbrơ črăn 11 jơlan 7 đê anŭn, ñu čih anŭn. Ơi Adai yap kơ ñu jing mơnuih tơpă, yua kơ tơlơi ñu đaŏ. Tui anŭn yơh. Đaŏ kơ tơlơi ñu ka ƀuh ôh samơ̆ ñu đaŏ. Hrup hăng hră Hêbrơ mơ̆n čih kơ ƀing ta amăng črăn 11 jơlan 6 čih rơđah tui anai. Laih anŭn ƀu hmâo tơlơi đaŏ ƀu dưi pơmơak kơ Ơi Adai ôh. Yua kơ hlơi pô kiăng nao jĕ Ơi Adai khŏm đaŏ hmâo Ơi Adai. Laih anŭn Ơi Adai jing pô pah bơni kơ ƀing hlơi pô hơduah sem ñu. Nôê đaŏ kơ Ơi Adai wơ̆t dah ka ƀuh ôh tơlơi či truh. Samơ̆ yua kơ amăng ñu hmâo atur kơjăp tơlơi đaŏ mă tŭ mơ̆ng ƀing ơi adon ƀing ñu. Laih ñu hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp hăng ñu. Nôê đaŏ kơ Ơi Adai, Ơi Adai yap ñu mơnuih tơpă hrup hăng hră Rôm čih amăng črăn 1 jơlan 17, mơnuih tơpă či hơdip hăng tơlơi đaŏ. Mơnuih tơpă či hơdip tơlơi đaŏ. Tơdah ră anai ƀing ta đaŏ laih kơ Khua Yang Yêsu, arăng tơña kơ ƀing ta, yua kơ ih đaŏ ƀu djơ̆ ih jing mơnuih tơpă. Ƀing ta khĭn ră glaĭ, ơ ƀĭ. Hiư̆m ƀing ta ơ ƀĭ, arăng ră ih djơ̆ ih jing mơnuih tơpă. Tui anŭn ƀing ta khŏm ơ, yua hơget ƀu djơ̆ ôh ƀing ta bruă ngă ƀing ta hiam, tôm djŏp jing hiam, mă ƀing ta jing mơnuih tơpă. Samơ̆ yua kơ tơlơi ƀing ta đaŏ. Amăng hră Êphêsô črăn 2 jơlan 8, yua mơ̆ng tơlơi pap yơh ƀing gih klaih laih hăng tơlơi đaŏ. Ƀing ta dưi klaih, dưi yap tơpă, yua kơ tơlơi ƀing ta đaŏ. Nôê kar kaĭ mơ̆n, Ơi Adai dưi yap ñu jing mơnuih tơpă, yua kơ tơlơi ñu đaŏ. Laih anŭn đaŏ kơ abih bang tơlơi hơget ñu ka dưi ƀuh ôh. Ƀing ta kar kaĭ mơ̆n, ƀing ta đaŏ kơ tơlơi ƀing ta ka dưi ƀuh ôh. Hrup hăng amăng hră Hêbrơ črăn 11, črăn 1. Hlâo kơ pô čih hră Hêbrơ ñu jŏ jing laĭ liệt kê brơi abih bang ƀing mơnuih kơtang amăng tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ Abel, Ênôk, Nôê, Abraham, Sara, Isak, Yakôb, Yôsep, tui anŭn ñu ră nao kơ tơlơi đaŏ, kiăng laĭ kơ abih bang mơnuih đaŏ ñu tui anŭn. Tơlơi đaŏ jing tơlơi thâo sĭt kơ khul tơlơi ƀing ta čang rơmang, jing tơlơi pơsĭt kơ khul tơlơi ƀing ta ƀu thâo ƀuh ôh. Nôê ka ƀuh djơ̆ ôh hơget tơlơi Ơi Adai ră anŭn, samơ̆ Nôê đaŏ, yua kơ ñu hmâo laih amăng ñu atur kơjăp. Tal dua, tơlơi đaŏ Nôê anai, yua kơ đaŏ, anŭn yơh Nôê gưt asăp. Yua kơ đaŏ Nôê gưt asăp. Amăng jơlan 17b, ñu tui gưt kơ Ơi Adai, laih anŭn ngă sa boh kơmpăn. Amăng kơmpăn anŭn yơh, abih bang sang anŏ ñu, wơ̆t hăng ñu pô, dưi klaih amăng hră pơblang sô ƀing ta anai. Mrô sa Ơi Adai pơđar kơ Nôê ngă sa boh kơmpăn. Ơi Adai laĭ kiăng kơ pơklaih kơ sang anŏ ñu, pơklaih kơ Nôê pô ñu. Tui anŭn yơh Ơi Adai laĭ khŏm ngă kơmpăn. Anai jing tơlơi pơđar, yua là một cái mạng lệnh tơnap biă mă amăng tơlơi čih ruai tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta či laĭ. Một cái việc khó nhất mă amăng lịch sử ană mơnuih ƀing ta. Ƀu hmâo tơlơi bruă nap pă dơ̆ng tah hloh kơ bruă mă Ơi Adai pơđar kơ Nôê ngă kơmpăn. Ka hmâo lơi ôh ngă kơmpăn hlâo kơ anŭn. Laih anŭn hiư̆m pă arăng ngă. Tui anŭn bruă anŭn ñu tơnap či hmâo lu mơnuih klao djik kơ ơi Nôê. Čăm juă kơ Nôê. Laih anŭn arăng pơhiăp kơ ơi Nôê anai dưi wơñ ngă hơget lu anai. Tui anŭn yơh. Tơpă năng arăng kơdơ̆ng kơ khĭ arăng thâo mă arăng glŏm ñu hăng boh pơtâo ƀing ta ƀu thâo ôh. Laih anŭn bruă anai ñu ƀu djơ̆ ngă tañ giŏng ôh, ƀu sa hrơi dua hrơi, ƀôdah ha thŭn dua thŭn ôh. Samơ̆ bruă anai ngă thŭn ñu glông biă mă truh kơ 120 thŭn. Tơnap dơ̆ng amăng anŭn. Ơi Adai laĭ, Ơi Adai či brơi kơ ia lip, arăng ka ƀuh djơ̆ ôh ia đĭ lip pơ adih anŭn. Ơi Adai či brơi jan prŏng, arăng ka ƀuh ôh ia jan. Ană mơnuih hlăk anŭn ka thâo krăn ôh hiư̆m jing ia jan. Tui anŭn yơh amăng hră Čơdơ̆ng Phŭn črăn 2, jơlan 5, jơlan 6, ñu čih. Tui anai hlăk rơnŭk anŭn, ka hmâo ôh ia jan anŭn yơh. Tơl Yêhôwa Ơi Adai pơjing rai adai laih anŭn lŏn tơnah, ka hmâo pum kyâo hơget čăt ƀơi lŏn tơnah ôh, kŏn hmâo lơi ania rơ̆k čăt đĭ amăng đang hmua. Yua kơ Yêhôwa Ơi Adai ka brơi hơjan trŭn ƀơi lŏn tơnah ôh, laih anŭn ăt ka hmâo mơ̆n mơnuih čuăr lŏn. Samơ̆ hmâo ayuh ia mơ̆ng gah yŭ kơ lŏn bluh đĭ pruih djŏp djang lŏn tơnah. Hlak anŭn arăng ka ƀuh djơ̆ ôh ia hơjan. Samơ̆ Ơi Adai rai, Ơi Adai či brơi ia hơjan prŏng, Ơi Adai či brơi ia lip tơnap biă mă. Laih anŭn bruă ngă kơ ơi Nôê ñu či rơngiă kơ grăm năm, či tốn sức tốn của lu biă mă, ngă hrơi mông thŭn blan ñu či ngă. Hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai ƀu hmâo čih brơi ƀing ta tui anŭn Nôê pah arăng ôh ngă bruă anŭn. Hră pơhiăp Ơi Adai kơnơ̆ng čih, Nôê ngă kơmpăn. Ƀing ta ƀu thâo krăn ôh Nôê hmâo pah arăng hơbĭ. Yua kơ nao dŭ kyâo, nao uă kyâo, grom kyâo. Tơdah pah arăng ngă bruă anŭn, Nôê khŏm rơngiă jên kăk ñu lu biă mă kiăng kơ pah arăng. Samơ̆ tơdah ñu ƀu hmâo pah kơ arăng ôh, Nôê ngă hơjăn ñu, ñu ngă hơgrơi gren ñu. Ƀôdah anŭn kơnơ̆ng bơnai ñu, nao pơdŏng ñu. Yua kơ hlak mơ̆ Ơi Adai iâu kơ Nôê ngă kơmpăn anŭn, hlak anŭn Nôê ka hmâo ană ôh, phung sang Ơi Adai. Tơdang ƀing ta lăng, ƀing ta či ƀuh. Hlak kơ rơnŭk Ơi Adai brơi ia lip, hlak anŭn Nôê ñu 600 thŭn. Nôê 600 thŭn, kâo hơdơr glaĭ hlak thŭn 2024. Mơ̆ rai thi tuyển sinh anih Tây Ba mơ̆n, rai thi pơ plơi Breng anai. Arăng hmâo tơña, tơlơi tơña anŭn tơnap jăk hăng kâo. Yua kơ hlak anŭn kâo đŏk hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Kâo ka đŏk pih hră pơhiăp ôh. Ta đŏk pơtih, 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 pơtih anŭn. Lŏn ta ƀu anăm kơnăl ôh. Arăng tơña, Nôê hlak ia lip, Nôê dôm thŭn, tơña. A, B, C, D, 400, 500, 600, 700 thŭn. Mơ̆n tơnap ƀu thâo čŏng kâo pă. Kơ mă khuañ, khuañ tơtăn mơ̆n, yua khuañ lui anai. Tơl kâo biă glai wang, kâo pŏk hră ñu tơ phŏ mơ̆ 600, kâo ngă kâo ñu sai, ngă sai lĕ anŭn. Kâo hơdơr nanao, tơdang ta ia lip, Nôê dôm tuh thŭn. Nôê 600 thŭn hlak anŭn. Amăng hră Čơdơ̆ng Phŭn črăn 7, črăn 6. Ră anai, tơdang Ơi Adai brơi kơ ia lip, hlak anŭn Nôê 600 thŭn. Laih anŭn amăng hră anai mơ̆n črăn 5, črăn 32, ră anai Nôê 500 thŭn ñu hmâo ană bă, Sem, Čam, laih anŭn Japhet. 500 thŭn ñu hmâo ană. Samơ̆ ƀing ta pơlông lăng ta mă hlak kơ ñu ngă jơ̆ng laih kơmpăn. Laih anŭn Ơi Adai brơi ia lip hlak anŭn ñu 600 thŭn. Ñu ngă kơmpăn 120 thŭn, ta mă 600, ta trừ 120. Hlak anŭn ơi Nôê čeh kơ 480 thŭn. Kơ ngă arăng Nôê ka hmâo ană ôh hlak anŭn. 20 thŭn mă ñu mă hmâo ană. Thêm 10 thŭn ană ñu ka thâo pơdŏng ñu mă yua. Kơ 20 thŭn, 30 thŭn, kơ khi 40 thŭn mă ñu mă hmâo ană ñu ngă dŏng ñu. Dôm pluh thŭn Nôê ngă hơjăn ñu. Gleh tơnap biă mă. Samơ̆ Nôê gưt asăp Ơi Adai. Arăng jăm juă, arăng ƀuah, arăng mưč, arăng klao djik, arăng pơkơdơ̆ng. Samơ̆ Nôê gir ngă, yua kơ ñu gưt asăp. Tui anŭn tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ră anai ƀing ta ăt ƀuh mơ̆n lu kơ ƀing ơi yă met wa ƀing ta, hlâo rơnŭk hlâo kơ ƀing ta. Laih anŭn tơpă năng ră anai ƀing ta ăt ƀuh mơ̆n lu mơta tơlơi gleh, tơpă năng hmâo mơnuih arăng mă krĭ, arăng taih hmâo mơ̆n. Hmâo tơlơi arăng hiăp ƀuah kơ ƀing ta, arăng hiăp mưč kơ ƀing ta, arăng klao djik kơ ƀing ta, arăng dah čih mluk pơtŏ, kơkuh pŭ pơtă tăn, yua mê tín dị đoan arăng dah kơ ƀing ta. Hrơi djai hrup hăng ñu anai arăng aneng hơưi biă mă hrơi arăng mă bruă samơ̆ ta pioh kơ hrơi ta nao jơnum kơkuh pŭ kơ Adai, pioh kơ hrơi ƀing ta nao pơgop, pioh hrơi ta nao pơhrăm tơlơi pơhiăp Adai. Laih anŭn ta rơngiă jên kăk dơ̆ng kiăng kơ mă bruă Ơi Adai pơyơr kơ Ơi Adai lu mơta arăng lăng kơ ta. Ƀing gih anai jing mluk pơtŏ, samơ̆ dang ƀing ta lăng glaĭ Nôê. Pơhmu glaĭ tơlơi đaŏ ƀing ta hăng Nôê, ƀing ta ƀu hmâo. Kiăng kơ pơhmu tơ̆ng čang ơi Nôê ƀing ta ƀu hmâo mơ̆. Tơlơi gleh tơnap. Abih bang mơnuih lŏn tơnah ƀu hmâo hlơi ôh hmâo tơlơi pơmĭn hrup hăng Nôê. Samơ̆ ƀing ta ră anai hmâo lu mơnuih, rơbâo rơbâo mơnuih ăt hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo tơlơi đaŏ hrup ƀing ta. Tơlơi anŭn jing phŭn kơ ƀing ta biă mă yơh. Tal dua anai Nôê ngă kơmpăn. Tơm tơlơi ƀing ta hmư̆, ta đŏk, lŏn Nôê ngă kơmpăn anŭn hăng kyâo gôpher, ñu ră anŭn. Kyâo gôpher anŭn rơnŭk anai, Tui arăng nghiên cứu gopher, yua gopher anŭn ƀu hmâo dơ̆ng tah. Laih anŭn kơmpăn anŭn ñu pik kơtăk, yua triek čai, gah glai, gah rơngiao. Laih anŭn kiăng kơ ia huai mŭt ôh ñu hmâo an toàn. Kơmpăn anŭn yŏng ñu 150 mét anai hăng tơlơi ta mĭn. Laih anŭn da ñu 25 mét, dơ̆ng glông ñu 15 mét. Laih anŭn ngă hmâo klâo adŭ ba tầng. Laih anŭn pơpha lu kăn lu phŏng kiăng kơ lu djuai hlô mơnơ̆ng dưi mŭt dŏ pioh kơ laih anŭn gơnam ƀơ̆ng huă. Mơ̆ng anŭn gah ngŏ, Ơi Adai pơđar ñu ngă sa boh hră Grai ta ƀu hmâo čih ôh. Samơ̆ hră Yuan ñu čih, Ơi Adai brơi gah ngŏ hmâo ngă sa boh amăng phă. Anŭn kiăng kơ hmâo yua ngin ñu mŭt, ñu ngin ñu mŭt laih anŭn hmâo pơiă, ñu pơčrang nao, yua để thông gió, thông ánh sáng. Samơ̆ hmâo sa tơlơi yom biă mă mơ̆ng anai, yua có một cái điều đặc biệt. Tơdah ƀing ta lăng ƀuh kơ rup kơmpăn dih. Tui anŭn kơmpăn anŭn prŏng biă mă glông ñu truh kơ čơđai yŏng ñu 150 mét. Laih anŭn da ñu 25 mét samơ̆ Ơi Adai pơđar kơ Nôê ngă kơnơ̆ng sa boh, boh amăng đôč mŭt, čơlĕ. Hơnơ̆ng hơpŏk amăng đôč chỉ duy nhất một cái cánh cửa gah djeo ñu lĕ ở bên hông, ƀing ta lăng kơ rup anŭn ƀing ta ƀuh hĕ. Anŭn čang ră nao, Nôê, sang anŏ ñu, ană ñu, bơnai ñu, ană pơtâo ñu, hơđŭ ñu. Laih anŭn abih bang hlô djuai mơnơ̆ng kiăng nao mŭt, kơnơ̆ng hmâo sa pŏk amăng đôč čang kơ nao mă tŭ tơlơi hơdip pơklaih. Tơlơi anai pơhmô brơi kơ ƀing ta. Abih bang rĭm čô ƀing ta kơnơ̆ng hmâo sa pŏk amăng kiăng kơ dưi nao kơ tơlơi pơklaih, kơ tơlơi hơdip. Yua anŭn ƀing ta chỉ có một cánh cửa duy nhất nao kơ tơlơi pơklaih. Khua Yang Yêsu ñu laĭ amăng hră Yôhan črăn 10 črăn 9: Kâo jing bah amăng, hlơi pô mŭt amăng kâo, ñu či dưi klaih. Ƀing ta ƀu hmâo bah amăng pơkŏn ôh, ƀing ta ƀu hmâo jơlan pơkŏn ôh. Tui anŭn, hmâo lu tơlơi đaŏ pơkŏn ñu pơhmô kơ ană mơnuih ƀing ta kiăng kơ đĭ nao plơi hiam hrup hăng đĭ čĭ, đa đĭ mơ̆ng gah ngŏ gah yŭ, đa đĭ mơ̆ng gah krông gah rap. Hlŏng tơi či kruh, tơwơl kah. Anŭn samơ̆ ƀing ta lăng nao kơ rup kơmpăn Nôê. Anŭn čang laĭ nao. Ră anai ƀing ta ƀu ngă kơmpăn hrup hăng Nôê dơ̆ng tah. Samơ̆ kơmpăn ƀing ta anŭn jing Khua Yang Yêsu. Khua Yang Yêsu iâu kơ ƀing ta, rai bĕ pơ kâo, kâo jing bah amăng nao tơlơi hơdip. Hrup hăng ƀing ta jing kar hăng abih bang ană plơi pla hlăk anŭn. Hmâo sa boh amăng, ơi Nôê iâu rai bĕ mŭt bĕ. Hmâo sa boh amăng. Hlơi pô nao pơ anŭn, či hmâo tơlơi pơklaih, či hmâo tơlơi hơdip. Nôê dưi ngă pơgiŏng abih bang bruă, ngă sa boh kơmpăn anŭn. Kơ lih yua tơlơi ñu đaŏ, tơlơi ñu gưt hiăp Nôê gir tir ngă bruă. Tơdah Nôê ƀu đaŏ ôh, Nôê ƀu gưt hiăp ôh, ƀu dưi ngă bruă ôh. Ƀing ta ră anai kar kaĭ mơ̆n, tơdah ƀing ta đaŏ, ƀing ta ƀu gưt hiăp, ƀing ta ƀu dưi ngă bruă ôh. Hmâo lu wơ̆t ƀing ta adoh, tơlơi adoh, mrô 148, đaŏ laih anŭn gưt. Đaŏ laih anŭn gưt ƀu hmâo jơlan pơkŏn. Ta dŏ mơak amăng Yêsu. Tơdah đaŏ laih anŭn gưt. Kơnơ̆ng đaŏ laih anŭn gưt ƀing ta dưi ngă. Dưi giŏng abih bang Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta dưi ngă. Tal klâo, Nôê pơtô tơlơi đaŏ brơi abih bang mơnuih. Nôê pơtô tơlơi đaŏ abih bang mơnuih. Hêbrơ črăn 11 jơlan 7c anai. Hăng tơlơi đaŏ Nôê pơrơđah tơlơi soh ƀing mơnuih ƀơi lŏn tơnah. Laih anŭn Ơi Adai yap ñu jing mơnuih tơpă yua kơ tơlơi đaŏ ñu. Anai amăng hră Pơblang sô. Amăng rơnŭk Nôê, kơnơ̆ng Nôê đôč Ơi Adai yap ñu jing mơnuih tơpă ƀơi anăp Ơi Adai. Kar amăng hră Čơdơ̆ng Phŭn črăn 7 črăn 1, yua kơ amăng rơnŭk anai kâo ƀuh kơnơ̆ng hơjăn ih jing mơnuih tơpă. Hơnơ̆ng ƀơi anăp kâo. Laih anŭn Ơi Adai laĭ dơ̆ng Nôê jing mơnuih hmâo tơlơi pap ƀơi anăp Ơi Adai amăng črăn 6 jơlan 8, ƀing ta đŏk mơ̆ng laih. Tui anŭn yơh Ơi Adai laĭ pơthâo brơi kơ Nôê abih bang tơlơi či truh amăng lŏn tơnah. Ơi Adai pơđar brơi kơ Nôê ngă sa bruă yom biă mă. Laih anŭn Ơi Adai laĭ pơthâo brơi kơ Nôê lŏn tơnah anai ñu či pơrai kơ ană mơnuih hăng hlô mơnơ̆ng. Abih bang djuai hlô mơnơ̆ng anŭn. Nôê khŏm ngă tui kơ Ơi Adai tơdah kiăng hmâo tơlơi pơklaih. Anŭn yơh Nôê ngă kơmpăn mơ̆ng tơlơi tơdră laih. Kiăng pơklaih djuai hlô mơnuih, amăng anŭn djuai hlô mơnơ̆ng, amăng anŭn hmâo nao mŭt nao, hmâo grŏp, nô na, laih anŭn ông na, laih anŭn sang anŏ ơi Nôê. Amăng 120 thŭn Nôê ngă kơmpăn anŭn hơjăn păn ñu ƀôdah hăng sang anŏ ñu ngă. Gleh tơnap laih. Hmâo sa bruă dơ̆ng gleh tơnap hloh dơ̆ng anŭn. Yua anŭn đe chinh phục pran jua ană mơnuih sat ƀai anŭn. Tơnap biă mă. Nôê ngă kơmpăn, ngă rah kơmpăn wơ̆t nao pơ plơi, ană plơi pla. Pơtô kơ tơlơi đaŏ ñu. Amăng hră tơlơi Nôê Pơrơđah tơlơi soh ƀing ñu, Nôê klă kơđi amăng hră pơblang hrŏm tah. Jing laih anŭn Nôê gir kơtir ngă bruă anŭn pơtô ƀing ñu. Hrup hăng ơi Pêtrôs ñu ăt laĭ amăng ơi Pêtrôs črăn 2, črăn 5 kâo čih mơ̆ng anai. Laih anŭn tơdah Ơi Adai ƀu pap brơi ôh lŏn tơnah đưm samơ̆ ñu brơi ia lip truh kơ lŏn tơnah ƀu thâo huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai. Ñu pơklaih hơjăn Nôê sa čô pô pơtô tơlơi kơ tơlơi tơpă. Hrŏm hơbĭt hăng tơjuh čô pơkŏn. Nôê ngă kŏmpăn anŭn tui hăng tơlơi Ơi Adai pơđar kơ ñu. Ngă amăng 120 thŭn. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ngă kŏmpăn ôh. Laih anŭn bruă gleh tơnap dơ̆ng. Anŭn jing pơtô tơlơi đaŏ samơ̆ Nôê ƀu hơưi. Ƀu tah tai ôh, Nôê gir hăng abih pran jua. Dưi ngă. Samơ̆ ƀu hmâo lơi ôh kiăng pơplih pran jua. Laih anŭn Ơi Adai ăt dŏ pap kơ ană mơnuih. Laih anŭn abih bang mơnuih hlăk anŭn ñu ƀuh abih bang yơh hlô mơnơ̆ng mŭt nao, mŭt nao amăng kŏmpăn Nôê. Laih anŭn Nôê hăng sang anŏ ñu mŭt nao, Ơi Adai ka brơi mơ̆ Ơi Adai dŏ pioh gir ĕnh hăng ană mơnuih. Hmâo tơjuh hrơi Ơi Adai dŏ tơguan. Hmâo ƀu lơi pơplih pran jua ƀuh tơlơi anŭn kiăng kơ nao mŭt kŏmpăn Nôê. Ơi Adai ka krĭ ôh, Ơi Adai dŏ pŏk, samơ̆ ƀu hmâo lơi kiăng nao ôh. Jing kơ tơjuh hrơi anŭn yơh Ơi Adai krĭ amăng anŭn. Brơi ia hơjan, brơi ia đĭ, ia lip, pơrai abih bang. Hmâo sa tơlơi ƀing ta ƀuh amăng rơnŭk Nôê anai. Tui anŭn Khua Yang Yêsu ñu laĭ lui hlâo kơ ƀing ta. Rơnŭk nao tuč anai, rơnŭk hlâo kơ Khua Yang Yêsu či rai. Ƀing ta lăng nao kơ rơnŭk Nôê. Arăng hơdip hrah rong, arăng hơdip, arăng pơpŭ tơlơi kiăng asar đeh. Arăng hơdip kiăng kơ hrăp gah drơi jan đeh, arăng ƀu kiăng ôh hmư̆ boh hiăp Ơi Adai hrup hăng ơi Nôê. Arăng ƀu kiăng ngă ôh bruă hrup hăng ơi Nôê. Khua Yang Yêsu ñu ră amăng hră Mathiơ črăn 24, črăn 38. Yua kơ kar hăng amăng rơnŭk hlâo kơ ia lip, arăng ƀơ̆ng mơñum dŏ rơkơi bơnai laih anŭn brơi ană gơñu dŏ rơkơi bơnai. Hlŏng truh pơ hrơi Nôê mŭt amăng kŏmpăn. Laih anŭn amăng jơlan tơlơi pơhiăp Ơi Adai anai kâo hmâo sa wơ̆t kâo hơdŏ hơdơr. Glaĭ hlăk anŭn kâo dŏ bruă amăng tha sang yang pơ plơi. Kâo yua găn tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng hră Mathiơ črăn 24 anai. Ră nao kơ rơnŭk Nôê. Kâo nhấn mạnh brơi kơ phung sang Ơi Adai. Amăng jơlan 38 anai. Kâo ră ơ ơi yă met wa ayŏng adơi. Boh nik ră ƀing gih jing ơi yă, ƀing gih jing met wa. Brơi gih lăng glaĭ rơnŭk anai. Kâo ră. Yuan Lao arăng rơgơi mơ̆ng anai dih, arăng pơgrŏng mơ̆ng anai dih wơh. Dih arăng čar arăng Mi Prăng arăng rơgơi arăng pơgrŏng anai dih, tơlơi ƀơ̆ng huă arăng rơbeh bai, tơlơi pơdŏ rơkơi bơnai arăng juăt lĕ wơh, arăng adoh yun suang arăng mơak mơ̆ng sui thŭn wơh năng ai kâo ră. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai anai ñu ƀu găn, arăng ƀu găn mĭn ôh amăng pran jua, arăng ƀu găn ƀuh rơđah ôh. Samơ̆ brơi gih lăng kâo ră. Grai bai tah kâo ră. Ơi Adai pap kơ ană grai bai, čin ƀing gih ƀuh kâo ră. Rơgao mơ̆ng anai 30 dŭm thŭn, 40 dŭm thŭn. Gih lăng lăng grai bai ta dŏ rơkơi bơnai hiư̆m pă kâo ña. Hơpŭn pai hơgrê nŭ jing kơi jing anai, ƀu djơ̆ ƀu kâo tơña. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă kâo ră. Ta brŏk kâo ră. Ƀu anăm ôh, ƀu anăm ôh nao arăng ƀu dŏ kơi anai. Ôh, ƀu anăm ƀơ̆ng ôh. Lŏn arăng ƀu dŏ rơkơi bơnai, ƀu thâo pơdơi ôh. Plơi ta, plơi jum dar, Yuan wăn jum dar. Rĭm hrơi ƀing ta mơ̆ arăng ƀơ̆ng huă mơñum ƀu thâo hrăp ôh. Arăng adoh yun suang krao kĕč mơak mơai. Kâo ră kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Chắc chắn rằng hrơi Khua Yang Yêsu rai či laih. Arăng pơgrŏng mơ̆ng anai dih, arăng ƀu ƀuh, arăng ka mĭn, arăng ƀu mĭn, čăp. Samơ̆ grai ta, ơ Ơi Adai pap kơ ta. Ƀuh đen amăng tơlơi anai, ƀing ta ka ƀuh djơ̆ ôh. Găn mơ̆ng anai 30 dŭm thŭn, 40 dŭm thŭn, ta ƀu ƀuh djơ̆ hrup ñu anai. Samơ̆ ră anai ƀing ta ƀuh rơđah đong. Tơl biă mơ̆ng jơnum hmâo sa čô ñu nao pơhiăp hăng kâo. Ơ, mơ̆ng tơlơi ih ră, djơ̆ čăk wah, ñu ră. Kâo ră, ƀu djơ̆ kâo ră ôh, kâo ră. Boh hiăp Ơi Adai čih, kâo ră. Ơ abih bang phung sang Ơi Adai. Tơdang ƀing ta lăng nao kơ tơlơi hơdip Nôê, rơnŭk Nôê. Brơi ƀing ta hrăm tui. Čơnĭk yơh ƀing ta či hmâo tơlơi tơnap tap, hmâo tơlơi khă găn kơ lŏm ta tơlơi ƀing ta. Arăng kơ thâo mưč mač ƀing ta, arăng kơ thâo klao djik ƀing ta, dah ƀing ta mlŭk, rơnŭk anai pĕ dŏ đaŏ kơ Khua Yang Yêsu, dŏ ngơ̆ mơ̆ hră klih pă pơdai. Huai ôh. Yua kơ ƀing ta ƀuh abih bang tơlơi hmâo čih laih, krep djơ̆, brơi ƀing ta hrăm hla tui kơ ơi Nôê. Hmâo tơlơi đaŏ dŏ kơjăp, hmâo atur, tơlơi đaŏ gưt asăp Ơi Adai, laih anŭn gir ră ruai, kiăng kơ ƀing ta tơl hrơi ƀing ta či bưp hrơi Khua Yang ƀing ta či trŭn rai amăng sa hrơi ƀing ta ƀu čŏk, ƀing ta ƀu hơưi glaĭ, ƀing ta ƀu aneng glaĭ ôh. Anŭn yơh tơlơi kơñăm phŭn kơ tơdang ƀing ta đŏk ta hrăm kơ tơlơi đaŏ ơi Nôê. Brơi ƀing ta đaŏ kơjăp. Brơi ƀing ta gưt asăp Ơi Adai. Laih brơi ƀing ta gir ră ruai. Gir hơdip pơhmu hiam. Wơ̆t dah ƀu hmâo hlơi ôh kiăng hmư̆ kơ ƀing ta ră ruai. Wơ̆t dah ƀing ta ƀu hmâo hlơi ôh kiăng hla tui ƀing ta hrup ơi Nôê. Samơ̆ anăm ƀing ta tah tai. Tơl rơkâo Ơi Adai anŭn dŏ hrŏm djru tuh bơni hiam kơ abih bang sơnă Ơi Adai. Amen. Bơni kơ Ơi Adai hmâo dŏ hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai pơpha boh pơhiăp ƀing ta mơguah anai. Tơlơi pơhiăp hrăm kơ tơlơi đaŏ ơi Nôê. Ta hmư̆ rơđah đong, hmâo klâo mơta yom. Ta sa tơlơi đaŏ ơi Nôê hmâo kơtur kơjăp. Dua dơ̆ng, ơi Nôê gưt asăp thâo pơgiŏng hĭ kơmpăn. Ta klâo, ơi Nôê khĭn pơhaih brơi anăn Ơi Adai brơi kơ abih bang mơnuih. Anŭn yơh sang anŏ ñu hăng abih pran jua gưt asăp hmâo tơlơi pơklaih. Guah anai ta pơgop hơbĭt hăng tha sang yang iâu laĭ tui tơlơi pơhiăp ƀing ta hmư̆ guah anai kiăng djru ƀing ta thâo mă tŭ kơtur kơjăp mơ̆ng tơlơi đaŏ ơi Nôê. Rơkâo kơ pô čih hră đĭ kơ anăp iâu laĭ tui boh pơhiăp anai. Hăng tơlơi pŭ rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Ama Khua Yang Ơi Adai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih amăng mơguah anai. Mơnit mông yŏk pơphan ƀing gơmơi dŏ ƀơi plă tơkai hiam klă Ih. Hmư̆ boh pơhiăp Ih, tŏ pơtă pơtăn găn ding kơna Ih, Ama Lêwơ mơguah anai. Hrăm djơ̆ kơ tơlơi hơdip ơi adon ƀing gơmơi đưm dih anŭn jing ơi Nôê. Ơ Khua Yang, gơmơi hrăm, gơmơi lăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing gơmơi ră anai kar kaĭ mơ̆n ơ Ama. Gơmơi lăng glaĭ ƀuh glaĭ tơlơi đaŏ ơi adon gơmơi ơi Nôê. Tơlơi gưt asăp ñu, laih anŭn tơlơi ñu pơhaih ñu pơtô. Ơ Ama, amăng rơnŭk anŭn jing rơnŭk ƀu hmâo ôh sa čô mơnuih hiam klă mơ̆ng anăp Ih. Tui hăng duăm hră tơlơi pơhiăp Ih hmâo čih laih kơnơ̆ng kơ Ih tak, tak nao, krăn nao kơ ơi adon ƀing gơmơi ơi Nôê anŭn jing ñu jing mơnuih tơpă klă hiam mơ̆ng anăp Ih. Kơ yua anŭn yơh Ih iâu, Ih ruah ñu kiăng ñu dưi ngă bruă yom pơphan, kiăng kơ pơklaih mơnuih hlăk rơnŭk anŭn, laih anŭn kiăng kơ ngă kơmpăn, samơ̆ ñu gưt asăp Ih, ñu ngă sa boh kơmpăn wơ̆t dah ƀu djơ̆ mơ̆n ôh, kơmpăn prŏng, laih anŭn ngă sui thŭn, 300 thŭn ngă dưi giŏng. Ơ Ama, hnal tuč ñu pơtô, ñu ngă kơmpăn, ñu pơtô rah, pơblang rah, ană plơi pla, ană plơi pla ƀu gưt asăp, djik djak mŭč mač. Ngă giŏng laih, iâu mŭt đôč, dŏ git mŭt mơ̆n, ơ Ama. Tơl Ih brơi ia lip, laih anŭn lip abih ană mơnuih djai hlăk rơnŭk anŭn, ơ Khua Yang. Kơnơ̆ng kơ sang anŏ ơi Nôê, ană bă, ană bơnai ñu klaih. Găn mơ̆ng tơlơi hrăm anai čang rĭm čô ƀing gơmơi lăng glaĭ, gơmơi bơni Ih Ama. Ih ruah iâu ƀing gơmơi đaŏ kơ Ih, găn mơ̆ng Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Hmâo khăp hơeng, brơi trŭn ƀơi rŏng tơnah anai. Kiăng kơ pơklaih ană mơnuih ƀing gơmơi. Ơ Ama, gơmơi bơni Ih, tơdang gơmơi đaŏ Ană Ih Khua Yang Yêsu, Ih yap gơmơi jing ană bă Ih. Ih yap ƀing gơmơi jing mơnuih tơpă, wơ̆t dah gơmơi jing mơnuih soh. Ơ Ama, gơmơi đaŏ Ană Ih anŭn Ih yap gơmơi jing mơnuih tơpă. Ih sôt lăng hĭ tơlơi soh ƀing gơmơi. Ơ Ama, ră anai Ih čang kơ gơmơi gưt asăp Ih, pơhaih tơlơi pơthâo hiam, laih anŭn pơtô pơtă pơtăn kơ ƀing gơmơi, kiăng kơ ƀing gơmơi dưi ngă bruă pơhaih tơlơi pơthâo hiam Ih, ba kơ lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng, pơtô pơhrăm, laih anŭn iâu pơthưr, kiăng kơ ba glaĭ ană plơi pla ƀing gơmơi, gơyut gơyâo ƀing gơmơi, ană plei pla ƀing gơmơi, amai adơi ƀing gơmơi, kiăng kơ glaĭ đaŏ kơ Ih. Ơ Ama, ră anai kơmpăn rơnŭk gơmơi anai, pô pơtô kơ sang Ơi Adai Ih. Ơ Ama, bruă jao rĭm čô ƀing gơmơi wơ̆t kâo pô. Kiăng ƀing gơmơi gưt asăp Ih, laih pơrơđah tơlơi đaŏ ƀing gơmơi, nao pơhaih tơlơi phrâo hiam Ih, laih anŭn ba glaĭ mŭt ƀơi sang Yang Ơi Adai Ih Khua Yang. Ră anai gơmơi lăng glaĭ dŏ lu rơbâo rơbăn mơnuih mơnam pơdơ̆ng hơngah anăn Ih, hrup hăng rơnŭk Nôê đưm dih Khua Yang. Ih kiăng kâo yua kơ ƀing gơmơi sang Adai, pơbrơi ƀing gơmơi pơlu boh sang Adai pơkŏn. Kiăng kơ ngă bruă anai. Ơ Ama, kơnang kơ tơlơi khăp tơlơi pap Ih. Pap brơi kâo pô, laih pap brơi abih bang ƀing ană bă Ih. Mơ̆ng anai kơ rơgao gơmơi ka ngă giŏng ôh bruă Ih Khua Yang, Ih pap brơi gơmơi. Găn gơmơi hmư̆ boh hiăp Ih anai čang kơ rĭm čô gơmơi dưi ngă bruă Khua Yang. Kâo bơni Ih mông anai kâo jao kâo pô laih anŭn abih bang ƀing ană bă Ih ƀơi tơngan tơlơi khăp tơlơi pap Ih Khua Yang. Kâo bơni Ih jơlan anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta dŏ dơ̆ng, ta pơjưh hơdră tơlơi jơnum ƀing ta ƀơi guah anai. Ta iâu laĭ tui hăng Khua Yang Yêsu pơtô, giŏng anŭn ta adoh Haleluya. Tŏ tui ding kơna Ơi Adai Maliwơ iâu laĭ pơjưh hơdră. Ta hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi pơpŭ bơni hơơč kơ Ih, ơ Khua Yang. Tơlơi khăp hăng tơlơi pap rơbeh blai Ih pha brơi gơmơi hmâo mơnit mông mơyun, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, amăng tơlơi kơkuh pơpŭ gơmơi mơ̆ng phŭn tơl đŭt hơdră gơmơi tui găn hĭ mơguah anai. Ơ Khua Yang, ră anai gơmơi prăp pre tơbiă glaĭ. Rơkâo Ih dŏ hrŏm djru kơ abih bang rĭm čô gơmơi, tơdang gơmơi dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Ơ Khua Yang, kiăng gơmơi hmâo tơlơi čang răng, laih anŭn pơhơdơr tơlơi Ih pơđar pơtă kơ gơmơi. Anăm wơr ôh gơmơi jing hlơi. Ơ Khua Yang, jing pô ƀing mơnuih hmâo mă tŭ tơlơi pap Ih pơklaih gơmơi. Yua tơlơi gơmơi đaŏ đôč ơ Ama. Ƀu djơ̆ gơmơi jing mơnuih hiam, mơnuih rơgoh ôh, samơ̆ yua kơ tơlơi pap Ih ơ Ama. Tơdang gơmơi tơbiă mơ̆ng anih anŏk anai, kiăng kơ rĭm hrơi, rĭm mơnit mông, kiăng gơmơi tui hơduah tơlơi hơget kiăng ngă pơmơak kơ Ih. Laih anŭn anăn Ih hing ang tŏng krah tơlơi hơdip gơmơi. Ră anai rơkâo Ih tuh mơyun hiam kơ abih bang phung sang Ơi Adai Ih. Laih anŭn amăng dŭm hrơi pơanăp amăng tơlơi mă bruă, huă ƀơ̆ng hmâo tơlơi pơđao, boh nik nak hơdơr nao kơ tơlơi gleh, tơlơi tơnap gơmơi ƀơi rơnŭk anai, ƀu či rơngiă đôč đač ôh. Yua kơ Ih či pah bơni kơ abih bang hlơi pô tong ten gir tir dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Gơmơi bơni Ih mông anai, gơmơi jao pơyơr tơlơi hơdip, ngăt jua tơlơi đaŏ gơmơi kơ Ih. Gơmơi iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen.